Nah, betul ikut. Alih boleh. Boleh ya? Boleh. Boleh ikut. Ini awal dua. Ini nah. Habis dah nah. Wa awwalu mawdu'u fil hamliyah wal akhiru mahmulu fis sawiyah. Bermula yang awal. Maksud awal yang ke akhir. Bermula yang awal itu mawdu' pada hamliyah dan bermula yang akhir itu mahmul bisawiyah dengan sawiyah dengan sama. Ya mana? Bermula yang awal fil rutbati pada martabat. Jadi kalian awal ji kan awal bak zikri, awal pada martabat. Sekalipun tu tertakhir pada sebut. Kalian awal pada martabat. Ya. Bermula yang awal artinya pada martabat wahwa dan bermula dia yang awal pada martabat itu mahkum alih. Mahkum alih. Wa in zukira akhiran sekalipun disebutkan akannya mahkum alih akhiran akan tertakhir. Jadi mahkum alih ji terdahulu pada martabat. Sedangkan mahkum bih tertakhir pada martabat. Ke mana? Yang kita pegang. Hukmu ala syai'in far'un an tasawurihi. Baru juta hukum harusnya mahkum alih. Menyahana mahkum alih kibancara tahu hukum. Sama dengan martabat mahkum alih terdahulu di atas martabat mahkum B. Pakamunan karena baru na mahkum B harusnya mahkum alih. Kengale. Maka pendahulu mahkum alih di atas mahkum B adalah muqaddam bitab'i. Kiban maksud muqaddam bitab'i? Yang tertakhir berhajat kepada yang terdahulu dan yang terdahulu bukan ilat kepada yang tertakhir. Itulah muqaddam bitab'i. Maka antara watakun fi muqaddam walaysa wal aqsu fi murattibi bitab'i. Ha, kan kale mengikat boleh tu. Tah muqaddam bitab'i. Itulah yang pertama. Qadhiyah hamli ya. Itu nak syartiyah, qadhiyah syartiyah, munfasilah sebut tu. Yang pada muqaddam bit tabi'i. Bermula yang pertama artinya yang awal, bermula awal yang pertama. Bermula yang awal yang pada martabat wahwa dan bermula dia yang awal pada martabat itu mahkum alih. Wa in dzukira akhiran itu maudhu'. Artinya juzu mahkum alih. Artinya bermula juzu mahkum alih itu dinamakan akannya maudhu', akannya juzu mahkum alih akan ku maudhu'. Jadi juzu mahkum alih yang nanti adalah maudhu'. Bahkan dia penan maudhu' tasbihan karena tasbih berserupa lahu bagi yang mahkum alih dengan sesuatu yang diletakkan akannya sesuatu. Uzi'ah yang dileungkan je kan. Jadi dua zat yang uzi'ah yang diletakkan. Taleung supaya apa taleung? Liyuh mala supaya dihamalkan alaihi di atasnya sesuatu. Jadi contoh kitabnya, contoh saya dah. Taleung untuk apa? Untuk tak puduk terlain di atas hartanya. Maka yang taleungnya kepenan sebagai maudhu'. Sesuatu yang dihamal pulain di atas ji kepenan mahmul. Maudhu' mahmul. Maka menyelagai contoh sajadahnya. Sajadahnya adalah maudhu'. Iaqwanya adalah mahmul. Pakannya maudhu' karenanya gupuduk untuk dia letakkan iaqwa di atas ji. Yalah. Yalah kah? Jadi nyan serupa dengan sesuatu yang gupuduk ngat je geletak ada lain di atas ji. Ngat je angkat ada lain di atas ji. Lagi surahnya berarti maudhu' zaidun. Gepuduk zaidun supaya ngejut ge hamal dong di atas zaidunnya serupa. Jadi serupa ma'anian lagi sesuatu yang mahsus. Padahal ma'anian pernah jadi pedu. Kan? Jadi maksud jina adalah getasbih antara perkara ma'ani makulat dengan perkara mahsusan. Geposisikan maudhu' mahkum alih lagi tika. Kemudian posisikan mahmul bagaikan sesuatu yang perlu ada di
Ka, yang benar lah kira-kira. Dan surah dia pegang kepada maudu. Nyan, pakan ke apa nama tu? Nyan ilat tasmiyah, pakan jih maudu. Karena posisi jih lagi sesuatu yang talung. Untuk dia penduk lain, atau lain dia ada. Dia ada jih. Maka yang talungnya nan jelah maudu. Yang atau lain dah penduk dia ada jih. Nan jih mah. Oke ya. Dinamakan akan maudhu' karena tasbih lahu bagian mahkum alaih dengan sesuatu yang diletakkan akan yang sesuatu supaya diangkatkan alaihi di atasnya sesuatu. Enggak je tak penduk lain di atasnya. Ka Zaidin seperti Zaidin daripada ke engkau. Zaidun qaimun atau kama Zaidun. Zaidun qaimun nyan hamliyah dia. Zaidun qaimun jumlah qadhiyah hamli ya. Kama Zaidun juga jumlah hamli ya. Qadhiyah hamli ya. Cuma apa beda? Beda aja. Punya Zaidun qaimun yang jumlah ismi ya. Punya kama Zaidun jumlah fi'liyah. Jadi sama-sama yang adalah qadhiyah hamli. Bukan qadhiyah syarti ya. Enak kah? Kagak? Maka bermula Zaidun itu maudhu' pada dua buah contoh. Yang Zaidun bak dua buah contoh adalah maudhu'. Maka ji maudhu' karena martabat ji terdahulu. Zaidun pada yang pertama Zaidun qaimun. Zaidunnya yang je ke maudhu'. Maka ji je ke maudhu' karena ji terdahulu pada martabat. Karena ji mahkum alaih. Kama Zaidun. Zaidunnya juga maudhu' zid. Bahkan maudhu' karena ji terdahulu pada martabat. Jadi yang menjadi iktibar terdahulu dan tertakhir pada qadhiyah hamliyah adalah rad martabat, bukan dengan sebut. Jelas? Jelas? Jelas kah? Kak. Ibang surah martabat tu boleh. Martabat Zaidunnya sebagai apa? Macam contoh Zaidun qaimun. Zaidun yang apa? Mahkum alaih. Qaimun sawai tersebut. Awai Zaidun. Awai mahkum alaih. Yang kajilah dulu. Jadi baca dulu Zaidun qaimun terdahulu secara martabat, terdahulu secara sebut. Kama Zaidun. So terdahuluan martabat. Terdahulu Zaidun yaitu mahkum alaih. Sekalipun bak sebutan tertakhir ya, karena yang menjadi iktibar pada hamliyah awal dan takhir yaitu iktibar pada martabat, bukan pada sebut. Itulah iktibar pada hamliyah terdahulu pada martabat. Jadi martabat mahkum alaih terdahulu di atas martabat mahkum B. Pakal menan. Karena mungkin na mahkum B. Hana mahkum alaih. Dan setiap kana mahkum alaih hana wajib na mahkum B. Kemudian surah Al-Muqaddam bitab. Beda dengan Muqaddam bil illah. Muqaddam bil illah yang tertakhir berhajat kepada yang terdahulu. Yang terdahulu adalah ilat kepada yang tertakhir. Muqaddam bil tabai yang tertakhir berhajat kepada yang terdahulu. Yang terdahulu tidak menjadi ilat kepada yang tertakhir. Pak beda antara ilat dengan hana ilat katanya. Pak beda antara ilat dengan hana ilat. Sebagai contoh, untuk na dua berhajat kepada sa dan sa ket ilat untuk na dua. Kemudian, untuk na tasdek berhajat kepada tasawur dan tasawur ket ilat kepada na tasdek. Dia mana antara ilat dan ma'lul talazum lazim malzum. Antara dua buah juzu muqaddam beda tidak lazim malzum. Akan maksudnya ketika na yang terdahulu hana wajib na yang tertakhir. Untuk na dua berhajat kepada sa dan ketika na sa hana wajib na dua. Beda dengan muqaddam bil illah. Lagi contoh menggerak uncin dengan menggerak jarau. Kan kale untuk menggerak cincin payah menggerak jarau dan menggerak jarau adalah ilat untuk menggerak cincin. Kapan-kapan menggerak jarau tak lazim menggerak cincin. Jelas tak? Detail lah. Ya kah? Jadinya muqaddam bit tabai. Bang tanya lah. Wa in kana muakhiran sabuk je.
sekalipun ada ianya maudhu. Jelas? Itu tertakhir pada contoh yang kedua. Wah, sekalipun ada yang maudhu itu tertakhir pada contoh yang kedua. Tertakhir nam, tertakhir apa? Tertakhir pada sebut. Bil hamliyah artinya pada yang hamliyah. Jadi juzuk yang terdahulu pada martabat bab surah qadhiyah hamliyah yang nanji adalah mau tu. Tidak tahu ulang kedua. Juzuk yang terdahulu pada martabat yang terdapat pada qadhiyah hamliyah yang nanji adalah mau tu. Jelas kah? Jelas. Wal akhiru mahmulu bisawiyah. Dan bermula yang akhir. Yang akhir inan artinya pada martabat. Wa in dzukira awalan, sekalipun disebutkan akannya yang akhir. Awalan pada kali yang pertama. Sekalipun ke bawah. Wa. Dia yang akhir itu mahmul. Yang mahmul nanti. Yang terakhir pada martabat. Sekalipun terdahulu pada sebut. Dinamakan akannya mahmul akan mahmul. Pakai ji ilat tasmiyah. Jadi setiap penamaan ji nak ilat tasmiyah. Cuma ingat ilat tasmiyah la yaqtadi tasmiyah. Kaedah. Ilat tasmiyah la yaqtadi tasmiyah. Ilat tasmiyah hana wajib tasmiyah. Baik sampai draw ni hui tungku merdu karena tinggal di merdu. Ketika ilat merdunya na urung lain, hana wajib urung lainnya nanji tungku merdu. Nah. Macam tu balai Kubah. Balai Kubah ke? Lainnya baru balai Makbarah. Oh, balai Kubah. Balai Kubah pakai ke balai Kubah karena balai adalah tempat berkumpul orang untuk belajar mengaji dan iaitu jenis Kubah. Sehingga penantu balai Kubah. Menyengat ilat tasmiyah balai Kubah sama dengan masjid juga balai Kubah. Jadi hana wajib buh na masjid balai Kubah. Ilat tasmiyah la yak tadi tasmiyah. Hokar dalam dinamakan akannya hokadnya li'anau mahkum bih, karena bahwa sungguhnya mahmul itu mahkum bih, karena mahmulnya adalah mahkum bih. Maka diserupakan bis sukfiyan atap dengan sukfi teras, sukfi atap, dan diserupakan dengan atap allazi yang dihamalkan, yang diangkatkan akannya atap di atas jidar, di atas jinding misalan. Aku contohkan sebagai contoh. Yang kemudian punan atapnya ngepeduk di atas dinding. Sama dengan dindingnya adalah maudhu. Maudhu. Atapnya adalah mahmul. Karena ji ngepeduk di atas lain. Yang tak pahami kan? Lagi asal ngepurung. Lagi asal ngepurung. Purung nan. Al aslu ma yubna alaihi ghairuhu. Wal fara'u ma yubna ala ghairi. Jadi yang kemudian serupa antara maudhu mahmulnya dengan sesuatu yang mahsus. Padahal ji makul laule tu kah? Laule tu maknanya serupa dengan sesuatu yang mahsus. Enak kah? Kailah kah? Kan. Wa qauluhu dan bermula kenyang musannaf bisawiyah dengan sawiyah dengan sama. Artinya pada keadaan keduanya itu sama. Artinya mustahibaini menyertai oleh keduanya pada sebut. Jadi harus sebut mendua aja. Harus nama mandu. Wah, harus nama mandua. Harus apa ya? Harus sebut mandua maudhu dan mahmulnya. Harus sebut mandu. Wah, maudhu dan mahmul. Harus sebut mandua maudhu dan mahmul. Maka tidak disebutkan akan salah satu keduanya beserta yang lain. Beserta yang lain. Maka tidak disebutkan akan salah satu keduanya beserta yang lain. Maka tidak disebutkan akan salah satu keduanya kecuali beserta yang lain. Hanya sebut mahmul tok, hanya sebut maudhu tok. Harus sebut mandua. Yang ketika hana karina tu beda surah dengan kana karina tu kah? Hal ja'a zaidun. Naam. Naam tok. Musabah dalam sebut. Yang ditakdirkan kan hana sebut. Jadi cuma kagebo. Kan hana sebut sama sekali. Cuma kagebo pakan karena nakari. Yang hukum dasar payah sebut mendua. Antru hana surah antru boh hanya kana karina antru. Hanya boh mi hana karina haji. Setiap yang boh kan harusnya karina. Pada yuzkaru mana? Pada yuzkaru. Maka tidak disebutkan akan salah satu keduanya
kecuali berserta yang lain. Hanya sebut maudhu' tok, hanya sebut mahmul tok. Tak sebut dua aja. Yang kemudian maudhu' dan mahmul. Maudhu' dan mahmul kemudian juzuk yang deh. Juzuk yang deh. Adapun juzuk yang hana deh sebenarnya iaitu nisbah. Jadi nisbahnya juzuk secara ma'ani. Kan juzuk secara hissi. Sedangkan juzuk mahmul dan maudhu'nya juzuk secara hissi. Lagi belum pegah pada juzuk daripada sebuah qadhiyah jilid. Yang pertama maudhu', yang kedua mahmul, yang ketiga nisbah. Cuma yang wajib wujud, yang wajib sebut dua boh sagai. Betul? Maudhu' dan mahmul. Adapun lafal yang terdilalah di atas nisbah yang kepena rabit hana wajib sebut. Jid sebut jid ha. Nah, bahkan kebanyakan dalam kalam Arab rabit tersebut beh. Jadi yang wajib sebut berapa? Dua. Maudhu' dan mahmul. Adapun juzuk yang ketiga yang hana wajib sebut lafal yang dilalah di atas juzuk tersebut. Wajuz salis bermula juzuk yang ketiga, dua buah juzuk kala iaitu maudhu' dan mahmul yang juzuk qadhiyah. Juzuk qadhiyah hamli? Ya. Bermula juzuk yang ketiga daripada qadhiyah. Huwa dianya juzuk yang ketiga itu nisbah. Untuk bertaukid. Mudah-mudahan damir pasir tersebut untuk taukid. Pakai taukid karena nasabah truk pendapat yang mengatakan bahawa juzuk ni berboh, keleboh. Total juzuk. Yang pertama maudhu', yang kedua mahmul, yang ketiga nisbah kalamiyah, yang keempat nisbah hukmiyah. Nisbah hukmi. Ya. Jadi jumhur ulama menadakah yang mengatakan bahawa nisbah hukmiyah, nisbah kharijiyah yang bukan juzuk. Yang dianggap sebagai juzuk hanyalah nisbah kalami. Ya, harus sebut. Huwa dianya juzuk yang ketiga itu nisbah. Petang nisbah artinya sebut mahmul bagi maudhu'. Itu yang tafsir bahawa maksud nisbah di sini adalah nisbah kalamiyah bukan nisbah kharijiyah. Seperti sebut dang bagi sidik misalan akan sebagai contoh yang terkaya. Betul je hana pelele kun misalannya. Enggak leh. Hana pelele kun misalan kan karena kasubuti qiyami li zaidin misalan kan terkaya kun misalan ngan kun kan. Bagaimana? Yang dalam saban debat le saban baik kun le ka baik kun le misalan. Bahkan karena terkaya kun misalan kan ka baik le. Atau hal misalan lain hana le hana bukan misalan lain. Tetap kemisalan subut qiyam bagi dia. Hana misalan lain atau najib misalannya kan tiada. Hana terkaya misalannya kemisalan pula lain ndru. Nan hana misalan pula lain Yang tetap kemisalan subut qiyam bagi dia. Sebut qiyam bagi Zaidin. Yang punya sebut qiyam bagi Zaidin. Misalannya kesebut qiyam bagi Zaidin. Yang kat terkaya kun kaya dengan kun terkaya kun misalannya dengan kaya ikut. Kakak. Yang lebih kitab ben begot Jadi kan komentari sana ya bah. Kau darinya menyuruh kita damah li karena kau nak kritika. Kalau kritik udah kritik. Hai long berapa orang kakak. Kena bergalung kritik tu kau. Long baca kritikan daripada para ulama dalam kitab. Jadi mana kau nanti baik kun misalan li kata kaya kali ikut. Jut kun misalan kalau misalan ke jumlah ke kaya. Dan pada kalau misalan ke jumlah ke kaya. Wasumiyah dan dinamakan akan lafal yang dilalah yang lafal alaihi di atasnya alaiha di atasnya ada. Di atasnya nisbah. Nisbah apa nak? Nisbah kalamiyah. Rabitatun akan ke rabitatan akan ke rabit. Lafal yang dilalah di atas nisbah kalamiyah pertanyaan ni. Mana ni? Rabit. Rabitnya nak wajib nak. Nisbah kalimiyah wajib nak. Cuma lafal dilalah di atas nisbah kalamiyah hana wajib. Sebut. Apa? Baik untuk terfaham bahawa nisbah kalamiyah wajib nak. Kenyan surah. Nisbah kalamiyah wajib nak. Yang hana wajib nak adalah lafal yang terdilalah di atas nisbah kalamiyah. Iaitu rabi. Hana wajib nak dalam bahasa Arab. Beda dengan bahasa versi. Bahasa versi yang wajib nak rabi nak. Man kita hana terpelajari bahasa versi ya. Nah, baru ngampung tu yang jak ulih nah.
Ada yang kibar rabit dia. Kibar rabit dalam bahasa Farsi. Campur rabit. Mana? Dia yang rabit. Nah, yang pegang ST. Lah baca je home. Nak boleh ST ya rabit. Nah, orang nangon di Persi. Tengok. Kibar rabit dalam bahasa Persi. Jawab ST. Rabit dalam bahasa Persi nak pakai sampai orang. Rabit dalam bahasa Persi nak pakai sampai orang. Jawab macam pakai. Kibar tu rabit ST. Alif ST. Baca home ST betul. Gak. Intinya gimana lepal rabit. Arabitatan. Maka li dilalatahi karena dilalahnya. Karena dilalahnya lafal, dia ada nisbah yang diikat ia yang nisbah di antara dua buah juzu. Jadi lafalnya lafal rabitah. Maka karena ditunjuki dia ada nisbah yang nisbahnya sebagai tukang ikat. Jadi nisbah kalamiyah kan nisbah untuk mengikat, Karena kosakata. Jadi kosakata ya leh. Mufradat. Nyan lagi rumah dia. Rumah mata dia na. Bate na, buso na, butuh kepada pengikat untuk jadilah sebuah rumah. Yang rumah yang gue pegat daripada kaya, maka butuh pengikat putra. Labang. Maka labangnya sebagai rabit untuk jadilah sebuah rumah. Yang rumah gue pegat rumah beton, maka butuh kepada semen untuk mengikat sehingga jadilah sebuah rumah. Begitu pula untuk menjadi sebuah kaziah. Kita yang persapat. Sabang mufradat. Cakap dalam kamus dia sabang mufradat. Tak ikat tu dengan putra. Dengan nisbah kan. Diikat nisbah. Jadilah sebuah kaziah. Jadi apabila na dua buah mufradat. Tanpa diikat le nisbah. Yang hanjut takun sebagai khabar. Hanjut takun sebagai kaziah. Pakai karena yang adalah mufradat mustakil yang tidak ada pengikat. Jelas ya? Nah, Kalau lafaz yang ditunjuki mati itu. Cuman? Lafaz yang ditunjuki. Lafaz yang dilalah dia ada nisbah. Yang pernah ni. Tapi pernah yang nampak pak lo. Lafaz yang dilalah dia ada nisbah kalamiah. Nisbah kalamiah untuk apa fungsi? Untuk mengikat antara mahmul dengan maudhu. Nadu hujian. Hanadu. Pengikat cuma hanadu. Ketika pengikat tersebut sudah dilafalkan, sudah disebutkan, maka lafal yang terdilalah di atas pengikat tersebut nanti adalah rabit. Lagi yang pernah merasa kaziah muwajahah. Kaifiyah yang pegah kaifiyah juzu. Kaifiyah kan juzu. Hanalung tume. Baik dah pegah. Hanalung tume. Golom lung tume yang mengatakan kaifiyah adalah juzu. Cuma kaifiyahnya adalah sesuatu yang lazim daripada sebuah kaziah. Kaifiyah. Lafal yang terdilalah dia ada kaifiyah berapa nanti? Jihad. Lafal yang terdilalah dia ada kaifiyah berapa nanti? Jihad. Kaziah yang disebut jihad berapa nanti? Kaziah muwajahah. Muwajahah. Enak kah? Enak. Berarti dalam satu mufradat ada nisbah hanjut. Hanjut dah pegah. Zaidun kaimun. Dua buah juzu ina. Dua buah juzu adi hanale juzu lain nah. Angkale Zaidun kaimun dua buah juzu si. Dua buah juzu yang du. Nah sabah juzu yang hanadu. Meda pegah ainan ba Zaidun kaimun dua buah tok juzu hana juzu lain. Sabah nyan hai dah pegah nyan kah? Abah, pakon hana tukang pengikat. Nyan sama sit lagi mufradat mustakil. Kau jangan mufradat, lang kamu nyon mufradat, ino binang mufradat, lama ala udah ni jangan mufradat. Nya tidak berkabar kabar. Pakon hana pengikat. Nah. Ini sebab kalamiah wajib benar. Wajib benar dalam satu khabar. Karena juzu. Han akan hasil kaziah, mi hana juzu. Enak jelas kan? Jelas kah? Ka. Warabitatu dan bermula rabitah itu manakala ghairu zamaniyah. Rabitah ghairu zamani. Kahwa seperti lafal huwa pada kentanya Zaidun huwa qaim bermula sidid huwa dia yang adid qaim itu qaim yang rabit. Au zamaniyah atau zamaniyah kakana fi qaulina seperti lafal kana pada kentanya kana Zaidun qaiman. Kan?
Rabitah na dua je. Na rabitah ghairu zamaniyah, na rabitah zamaniyah. Rabitah ghairu zamaniyah iaitu rabit-rabit yang tidak mengandung zaman. Sedangkan rabitah zamaniyah iaitu rabitah-rabitah yang mengandung zaman. Yang kan jelas. Jadi kita dah mana? Hai huah. Mana muna? Kan kana dia dengan kaiman. Kana pe je. Pe kana. Punya. Kah? Pe kah? Kana pe ya. Walam yazkuril musannifu rabidata dan tidak menyebut oleh musannif akan kerabit. Hana kepegah juzuk yang ketiga. Wal awwalu mawdu'u fil hamliyah wal akhiru mamulu bil sawiyah wa rabitu. Hana sebut kah? Hana sebut wa rabitu. Kan pakan hana sebut nyan kon silap hana sebut nah. Memang hana sebut pakan. Ya, walam yazkuril musannifu rabitah dan tidak menyebut oleh musannif akan rabitah. Maksud rabitahnya kan nisbah. Tadi lafal rabitah. Lafal rabitah, pengikat tersebut. Liadami karena tiada lazimnya rabitah fil qadhiyah, karena tiada lazimnya rabitah pada qadhiyah. Hana wajib na rabitah pada qadhiyah. Menya nisbah kalamiyah wajib. Betul bukan? Rabit lam qadhiyah hana wajib. Menya apa yang wajib? Nisbah kalamiyah wajib. Rabitah lafal yang ditunjuki di atas nisbah kalamiyah tersebut nyan yang hana wajib. Jitna jit ha? Hana. Kaya ha? Maya nisbah kalamiyah wajib mah. Beda kah? Empat beda. Empat. Beda kah? Empat. Perbedaan dua. Hana wajib sebut lafal yang terdilalah di atas nisbah kalamiyah. Tahu lafal yang terdilalah di atas nisbah kalamiyah? Wa atau kana. Hana wajib sebutnya. Maya nisbah kalamiyah wajib. Nisbah kalamiyah wajib. Yang hana wajib sebut lafal dilalah di atas nisbah kalamiyah. Yalah kah? Is kasiran mayan ma ziyadah. Putra faedah ma ziyadah nan. Ziyadah hana makna tapi hana fungsi. Beralif zaidah. Zaidah yan hana fungsi. Fungsi na makna hana segai. Yalah. Zaidah huruf zaid li ta'mim untuk ta'mim. Kasiran ma. Karena kasiran ma banyak sekali. Ya, kasiran akan kebanyakan barang yastagni terkaya. Yustagna diterkayakan anha daripadanya rabitah pada logat Arab dengan i'rab dar rabit lafzi. I'rab rabit lafzi yang tebal. Ketika tak i'rab kamu rabit lafzi ke? Jadi antara ataf rabit lafzi dan i'rab nyan ataf lazim pada malzum. Lazim ketika kata i'rab lazim murabit lah lafal. Kata i'rab mubtada marfu. Kamu rabit lafal kah? Cuman Zaidun baca. Pakan lewur Arab hana pelele kepada kang rabit karena kamu mada dirabit lilafal. Ketika ada kun Zaidun Kaimon nyan Zaidun mubtada, Kaimon khabar. Nyo adalah penan jumlah ismiyah. Sama dengan nyo adalah khabar, miya khabar na rabit. Angkian kamu mada ngerabit i'rab hana pelele rabit dengan lafal. Itulah sehingga sangat rabit yang kaguboh dalam bahasa Arab. Dapat? Karena akan banyak diterkayakan anha daripadanya rabitah pada logat Arab. Ngempu tu mah muta'ala bi, muta'ala yustaqna ngempu tu mah diterkayakan dengan i'rab dan dengan rabitil lafzi, dengan rabit yang disebahkan kepada lafal. Hai dengan lafal kan rabit nah. Hana pelele rabit dengan lafal khusus. Dengan takun dengan tak i'rab matang kamu rabit. Sehingga hana bertoleh kepada tukang rabit lafal khusus. Jelas. Wa tusamma kaziyatul hamliyatu. Dan dinamakan akan kaziyah hamliyah. Anda mirrabitah. Di ketika tiada rabitah. Di ketika tiada sebut. Tak kena sebut betul dengan jelas. Ketika rabitah. Itu mufhum hana rabitah. Yalah. Rabitah. Wazid maksud hana rabitah nan di ketika tiada sebut rabitah.
Di ketika tiada sebut rabitah, rabit nah, rabit itu rabitnya kena nisbah, hana sebut lafaz rabit. Di ketika tiada sebut rabitah akan pun demah akan sanaiyah. Sanaiyah. Jadi qadhiyah hamliyah yang hana rabit, hana disebut rabit, maka nan qadhiyah hamliyah tersebut adalah qadhiyah sanaiyah. Pakan nan adalah qadhiyah sanaiyah litarakubiha karena tersusunnya qadhiyah daripada dua buah juzuk. Dua buah juzuk dah kan. Dua buah juzuk yang de. Kali dua buah juzuk yang de. Baik nak pegang tu nasi surah qadhiyah dua buah juzuk. Yang maksud dua buah juzuk ini dua buah juzuk yang de. Macam sebut rabit. Heboh sama dengan heboh juzuk yang de. Yang maksud dua buah juzuk yang de, yang hissi. Dan di ketika sebut rabitah akan salah sia. Akan pun namanya akan salah sia. Dan di ketika sebut rabitah akan salah sia. Karena tersusunnya qadhiyah daripada heboh juzuk. Heboh juzuk hisiyah. Maksudnya macam munah-munah. Dua buah juzuk hisiyah. Sehingga nanti adalah qadhiyah hamliyah salah siyah. Mula pun kepenan qadhiyah hamliyah. Gimana? Sama pun. Kan qadhiyah hamliyah peranan dia. Punya dua buah juzuk. Punya hana disebut rabit. Peranan ni. Qadhiyah hamliyah sanaiyah. Punya qadhiyah hamliyah tersebut disebut rabit. Peranan qadhiyahnya. Qadhiyah salah siyah. Nyo kajian tentang cuaca ujian be anjeun bawa tu. Ya kah? Waduh. Nah, berada di sana. Karena sangat banyak. Karena lihat dalam karena mana? Maksud. Pakon hana lazim. Karena tidak menyebut. Tidak menyebut oleh musannif akar rabitah karena tiada lazimnya rabitah dalam qadhiyah. Hana lazim lafaz rabit dalam sebuah qadhiyah. Pakon karena lewur Arab letak yang hana kepakai dengan lafaz rabit. Kamu mada dengan rabit ini rab. Kamu mada dengan i'rab menjadi sebagai rabit. Hana wajib pakai lafaz khusus sebagai rabit. Kamu mada dengan i'rab sebagai rabit. Nalom. Mungkin yang ujung no mendung be ni bawa tu. Kajian no lah. Allah, tengok dah yang dah. Nanti malam nak pegang habis dah mulang hari ya. Malam tengok dah. Apa dah? Kana le. Lo jalan. Boleh ya. Ujian. Kajian Allah malam sawab rahim masyaallah. Nya nak nayo nak tulang kitab yo. Nah penjelasan apa? Cuma penjelasan nahu. Jadi kah? Martabat. Ini nama tan. Liana mawdu' mahkum alih dengan mahmul dan mahkum bih. Wasaf bagi mahkum alih. Dan wali hadza dan karena ini menjadi oleh ulama nahwu akan martabat mubtada terdahulu dan martabat khabar terakhir. Ya, kemudian tunggu menyebab mubtada apakah terdahulu mahkum alif. Kemudian baru mahkum b. Menyebab jumlah fi'liyah apakah terdahulu mahkum b. Kemudian baru mahkum alif. Ya. Dan hanya saya menjadi oleh mereka itu akan martabat PAE yang akan tertakhir daripada PE beserta sungguh mausuf pada makna beserta sungguh mausuf pada makna li amril lafzi bahwa sungguhnya PE itu amil fihi warut batul amil. Jadi mana karena menyebab PE yang iktibar kepada amil. Iktibar kepada amil. PE iktibar kepada amil. Bahkan karena PE-nya menjadi amil pada PAE hingga dahululah amil daripada makmul.
Hana itibar kepada terdahulu pada martabat. Terdahulu segi makmul. Kemudian pendahulunya. Amel mahkumbe ya. Tak mahkumbe. Ini kalian lang kita penjurian. Nah, penjelasan film. Allahu a'lam bishawab. Lanjut, bagus.